Oras madihita akadamang do dainang nahinolongan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikrata dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhan martangya kita. Dami ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Mana mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Kadamang do dainang hata ni Tuhan nasartu hita dienek mai sian buku barita nauli na sinura di si Markus bidu onom amuka mesian ayat 30 rodi ayat 34 asa tajaha odo hata ni Tuhan. Dungi marpungu maaka apostoli tujulu ni Yesus di pabua matu ibana sasude na niula jala neajar hon nasida. Gabrido ibana ma tu nasida. Sumur mahamu tukan nasuyan. Pasohon sautik. Etorop do halak marlahoro tu nasida. Gerimangan gariso sadihari. Dungi borak manasida marparao sumur tu inganan nasuhi. Jadi torop do marnida jala mana danasida na borhati. Gabisa darat ma marlojong nasida sian salu aka hutai pajoloho tusi. Asa dinatar darat Yesus di ida ma punguan na boloni. Gabi asima rohana mi danasida. Ay songon biru-biru nasida. Naso marpermahan. Gabi gudang ma di podahon tunasida ido yang usaha na. Akadamang do dainang nanolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu di bagasa nakaparngunota si sonarion ragam do akabarita na viral na jojot tatangihon na jojot taparwahon jala mungkin na adong dia kahumaliang ta. Na pasti molo adong sada-sada barita na viral. Jojot dom tapahut-ihut. Isarana na terakhirot adong berita na viral tarihot tu pembunuhan si Vina do kalana asik. Suang songonido di bagasan turpuk jamita na satu hita dia pala partikyan. Jesus do akka ulon na nunga pola mabain gudang jolma na torop longang situtu. Suang songoni sisian ni Yesus na 12 na gokwaso na sida dung disuruh Yesus marbarita nauli pamalupon akan namar sakit. Manangyakot akan namar sakit. Mangalili akan bego. Gabi mabain lam toro mahalak longang. Longang mamereng pangajaran ni Yesus. Longang mamereng akatadabolo na pinatupan ni Yesus. Jala longang mamusenang mamereng akasisian ni Yesus. Alay di bagasan turpuk jamita na satu ita da pala partikyanon. Dung mulak akasisian ni Yesus sian piga-piga luat. Romar pungu muse manopo Yesus di patolas dasida ma. Saluhut ulaw na pinatupa dinasida. Ulaw pangajarion. Ulaw akatadabolon. Nang pinasahat. Akasisian na tu Yesus. Jala adong do muse nang akapadebisuk pada na imbaru madok. Nungasar barita. Taringot hamatean ni si Yohanes Padidi na dipamate di si Herodes. Alan makajongjok kon hati koran. Sahat do barita itu Yesus. Roma kasisian manopo Yesus. Jala dibuto Yesus ma. Nunga tunggali si tutu pamatangnya kasisian nai. Alamar barita nauli. Baka didok do diturpuk jami taon. Harumangan na sida. Dang sompat. Karena kesibukan na luar biasa sibuk na.
Mga penasida ng sompat. Marpangidua ma Yesus tu kasisian na. Dito Yesus ma kasisian na. Lao tuinganan na suhi. Untuk menenangkan diri, untuk merenung, untuk berefleksi atau untuk beretreat, menyegarkan badan, menyegarkan spiritual, asa margugo musenang neng mangajari. Asa margugo musen lao mabaritam akahata ni Tuhan. Lao manasida borhat marhite-hite parau, alay tarbarita do musenang tua kanatorop, inganan na nang tujuan ni Yesus do kasisian. Marlojong do kanatoropi sian piga-piga huta, Romano po Yesus, Romano po akasisian na. Nang mangido ka pangajarion, na mangido ka tada halongangan. Jala di bereng Yesus madung tolas na sida di bagasan turpukot tu darat. Di bereng Yesus mapungon na buluni, gabi asima rohana. Na peting di hata ni Tuhanon, tubuh doa sini rohani Yesus, mamereng luhutan na torop na Romano po nasida. Loja do pamatang ni Yesus do kasisian na, alay ubal gado asini rohana, mamereng akan natoropi. Dipatudus do akan natoropi songon akka biru-biru. Na so adong parmahana yang berserak, yang tidak ada mengembalakan mereka, yang tidak ada mengkoordinir mereka. Tubuh maasini rohani Yesus mamereng nasida. Didok madibagasan naik tulu plopati, gabi gudang madipudahon tu nasida. Dihita kadamang duk dainang nehnolonga dibagasa Tuhan Yesus Kristus. Toto sian turpuk jamita nasahat hita di apala partikianon, dipatolas do ujahat tu hita di parmahat debatado ruasna. Ado naneng dohonon na tu hita ganuk marsada-sada na parjolo sahali amanginang. Iko porsia do hita jala iko taparhatutu do di bagasan parngolota, iko jes do bahenota gabe parmahat di bagasan naka parngolota. Moloro hita manopo jes moloro hita tuado panna tapaluas madirita di parmaha Yesus, asa molonunga di parmaha Yesus sita ahape narikot, ahape nata igil ikko patol hason ni Yesus de hobar tulomo ni rohani debata di parmaha debatado suding akka ngolut taganuk marsada-sada. Dak adok kita amanginang nahulip sian adopan ni debata. Sudena kita di parmahan debata di bagasan Yesus Kristus. Alana Yesus nama parmahan ngolutta, berarti ngolut tope ikototong mata pakke. Mangulahon lomo ni rohani debata. Napaduahon nakadamang do dainang nenlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus di hata ni Tuhano di do di bagasa naik 30 opati gabi asima rohana. Go asini roha do Yesus merek kita manginang. Alenido na dido ima Tuhan Yesus di buku di Matiusi, Roma hamu tuau hamu kenaloja jalan sorat. Asahu pasonak kamu ditogio kita rotu ibana. Ditogio kita akan naluja jalan sorat. Roma ngado Yesus. Alana Yesus sigo asini roha do. Asa mangulu hita di bagasan asini roha ni Yesus Kristus ikorodo hita manopot ibana. Go asini roha do Yesus mamerek kita. Loja do pamatang na. Alai ala asini rohana diargahod do hita manginang. Ala asini rohana pola do mata ibana di pinor silang. Ala asini rohana pola do dipilihon ibana dirina. Saluhut nai pataridahon hagogo ni asini rohani debata natung masai bolo citutu
humokko parngulot taganuk marsada-sada. Akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Namangyo musenang senhatan ni Tuhanon nang berengot tagadup di bagasa nakaparngulot ta. Akapangula ima sisian ni Jesus. Majalo asini rohani di batado. Suang songoni aka na diparmahani majalo asini rohani Yesus. Artinya setiap orang pelayan Tuhan, setiap orang yang dilayani juga itu mendapat perhatian khusus dari Tuhan. Maka kita diajak menyadari semuanya itu. Ahap yang manginang akka ulauta. Selama ulautai dengan tigor khobar tulo moni rohani debata diasihi debata do kita. Tapi yang terakhir juga yang harus kita pahami, syatur po jamita na satu ita da pala partikyan. Iko pakyod tadotik kita mangarimang-rimangi pabahinan ni debata di bagasan nakaparnglota. Kita harus mengambil waktu sejenak, memberikan waktu untuk merenungkan segala kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Supaya apa? Supaya dengan perenungan bersatu dengan Tuhan, maka kita hidup di dalam Dia. Kudang dua manginang, adong sahalak na malumadokon, si bulisi, molo dang bui menggoda kita, asa meninggal Tuhan. Kadang dipakai si bulisi dua kekesibukata, lah meninggal Tuhan. Gudang do hita manginang, alanya ka ulaw ta si ganupari, alanya ka karejutta, alanya ka arisa do kalana asing. Gabi lupa hita Roma porus tu debata. Alanya ka kesibukan ni, gabi lupa hita marsaur do Jesus. Alanya ka kesibukan ni, gabi lupa hita law martangyang. Hape mo lo di bagasan turpo jami taon, rodo sa desa na walo. Manaw po Jesus, ditinggalon na sida doa kesibukan na asa pa Jepang do Jesus. Maka kita juga Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Jalma na diparmahani di bata di bagasan parngolon na. Tinggalkan kesibukanmu, berefleksi sejenak, belajar untuk mendengarkan Tuhan, belajar untuk memahami kehendak Tuhan. Maka belajar juga untuk bersatu dengan Tuhan. Orang na diparmahani di bata, ikon nima diboto domale tikina. Ima tu nama parmahan ibana di bagasana kanguluna si ganopari. Amen martangnya kita. Moliate mahu pasa roa nami tuho ale di bata nami di bata Jakoba. Disude dengan ni basam asini roham na totong madonga ni ngulu nami. Taruli situ tuduh hami Tuhan marhite-hite hatamon. Lobokkan hatamon Tuhan. Marurak marparbue di bagasan rohan nami geruk marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madihi tak kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.